Кувӕн дзуар сӕвӕрдтой, рагӕй цы аргъуанмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Октябрьскӕйы ӕмӕ кӕм арӕзт ӕрцӕудзӕн, уыцы бынаты. Дзуарыл саргъуыдта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Леонид. Хӕстӕгдӕр азты дзы самайдзысты Чырыстийы райгасы аргъуан. Дыууын азӕй фылдӕр бынӕттон цӕрджытӕ дзырдтой ацы хъуыддагыл. Хъӕу гыццыл нӕу, аргъуан та дзы уымӕн бацагуырдтой. Фарон Горӕтгӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры ӕххуысӕй арӕзтадӕн зӕхх радих кодтой. Йӕ бынат та йын сбӕрӕг кодтой Октябрьскӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъӕлӕс кӕныны руаджы. Сегодня мы установили и водрузили крест, засвидетельствовали место, на котором будет воздвигнут сей чудесный храм. Проект этого храма многие из вас уже видели. Я хотел бы еще раз напомнить, вот так он будет выглядеть. Мощнейшим, красивейшим, цельным, стилобатным.